Hi boy, you need to learn how to tie your shoes. When daddy is not home, you can do by yourself. You got it? Me tub, koj kawm khi koj txoj hlua khau koj tus kheej na. Thaum twg daddy tsis nyob tsev na, daddy mus hauj lwm lawm koj thiaj li khi tau na. Koj ua tau los? Yeah, I got it. Me ntxawm, koj mus tom school koj txhob khi dwb na, ok? Thaum twg koj cov friend lawv hais lus li cas los koj ua be nice nice rau lawv na, ok? Es koj pab lawv thiab, qhov twg koj ua tau math ces koj pab lawv, ces lawv pab koj thiab, ces yuav ua friend na. Why? Because it's cheating. Oh, no cheating. It's not cheating. You help parent. You only help them. Me ntxawm, yog koj tau A's tag nrho koj xav yuav dab tsi? AirPods. Koj xav tau ib lub AirPods xwb los?